Urumva rero, jewe nakubonye ahantu hamwe ku ruzi, mbona utambuka ubususu buzunzazunza, kajya kana karavibura kabisa, amaviburaje matetemeshati. Ikintu icyo ari cyo cyose ukeneye, jewe nzoguha, kubera urabona urupangu ndafise nubwo waramanja. Urupangu nyabaki? Ayo ntiwinjiyeyo. Urupangu nyabaki? Urugo nero. Canke ugurura ndaba uriko Oya, urambesha, umva uriko. Allo, allo, allo. Uninda ya Theodore ko aje kwa Elizabeth Justin too much man aka chamamare what, eh aka ya kamanda ntugare, iyi yaranzinze wallahi. No, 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 nyaviti ndani. None bitewe ne baby? Ni sawa, ni Ni sawa. Sawa, ndakoma koma nyene, ndakomeye. None waruje rero? Naje kukuraba. Hama urazi nje ikindanye ngaha. Ubona no mfise kamera, umva, mfise kamera yonyine. Aya, Na ah, mic. ibyo bintu kwanza. Rindira, na mic mfise, na microphone mfise. Nyene nje shaka. Urabona bimwe wama unyandikira muri WhatsApp. None we? Ubi nje shaka, umva, nje icyo shaka nacuze. Urabona microphone mfise. Shaka nyine uboneke uri kurandraga nyine. Ushaka nsubire ngunda gutunga ko byatanguye kose, inze buke buke, manuke nduge. Sawa karate. Urumva rero, jewe nakubonye ahantu hamwe ku ruzi, mbona utambuka ubususu buzunzazunza. Ubuki? Mm? Ubuki? Mvuze gute? Ubuki? Ehe, amataye uyazunzazunza, mvuga ati ah, kajya kana karavibura kabisa, amaviburaje matetemeshati karayazana, camvuga ati dedede hajya teramina nagakunze kandi rero nyene. Ndabyemeza no ku Mana, urugo nero. Canke ugurura ndaba uriko Oya, urambesha, oya, umva uriko. Kwanza. None ko ikanyanke ko ninjira. Oya, sindakwanyiye, aha ni iwawe gusa, hari iwawe kuko Wovuga ko nkunda, sivyo? Cyenda Nje nyene gukunda. uno munsi naje n'umukameramani wanje, sivyo? Kubera nyine avec tes gestes, hein, ndabone neza ko nkunda, ariko uranse ko ninjiyemwo ngaha onyine igihe nadodora dinge banyitavye. Ndakubwiye. Wamenga, hein, wamenga. Aha hari imbwa iyo itakuzi ikikurya. None nanjye sinshaka kuguhomba, déjà nyene ntuzi ko turi abakozi bo ngaha, urumva aha déjà winjiye rero kiku pyu. Asha, ndakubwiye ati Gusa rero cyenda gukunda. Urumva naje na kamera, mvuga ati iyi ni nka video ngomba kwereka abafana ba Grey Queen, abafana ba ATV, ko nifitiye umuntu ankunda. Shaka nyine nashaka kwerekana ko ari byo, niyo mpamvu atana micro nazana. None basi kumbwira yuko utanga bidakunda, habura iki? Ushaka iki? Gira ikintu icyo cyose ushaka. No, nuri gu yanje navyo utahure. Uri guyanje, sindi guyawe. Sawa, yaririmbye, yaririmbye. None wowe ko ubicuritse, umusomyi yaririmbye uri guyanje, we nawe ngo nturi guyanje. Ego, nuri gu yanje nyine. Guri Aho uba iki? none? Aha niho muhiri wanje. Oh my God. Upangu wanje. Gwiwawe? Personnel. Turabe impapuro. Hmm? Turabe impapuro. Impapuro ntizibaza mw'ishure rero, zibaza jewe. Oya, ndazibaza nyene z'iyi nzu, ngira ngo urazifisemwo ngaho. Iyo umuntu yubatse inzu, aca yubaka n'impapuro. Oya, none icyaha kitwemeza basi ko ari iziwawe, ko ari Ah. iwawe iyi nzu? Inzira yo kugusohora ni waca amenya ko je ndinda rero ko ndaciya camamare Ubu cyane. kunyemereye ko ninjira. Reka sha. Kubera ko bitanguye kuza. Asha, ndakubwiye rero, genre nyine nuri gu yanje, kandi genre ibintu uri kuravuga. Aha teremine nyene wankatiye, wancana. Ego. Aha rero jewe ibyo nagize byose nakoreye ubusa. Twese. Nguruka. Temere byose. Ya. None Oya. hari ikindi gisigaye? Nje nagira ngo ahubwo ngira ngo uri kurakina comedy, wabonye Wapi, kamera. je ndi sérieux, nta kamera noneho mbona, ubona ndanayira. Nta kamera mbona, je ndiko ndakora ibintu nkuko ndi serious. Nza ndabikorera wewe, kuko iyo ndabikorera kamera nari kuca ndakubwira ati va ngaho nkore kamera. Kanye ndagukunda, naragupfiriye. Nibikunda rero. Eh? Nibikunda. Uvuze? Nibikunda. Aha rero ubwo mumbwire kuryama hasi gupfukama kuko Oya, nyiri imbwa ntizikujye, ntibikunda. None ushaka gushira induru gasha? Haruyuguruye mama yangu. Turabe, turabe, turabe. Hameze neza. Aho ngo niyo iwawe? Ingo. Oya. Aha hanyu inzu nca ndakwandika ko wewe umugi byose byose cabiri wewe. None ugomba wiyankishe tuzoza gukunda bwa buhunga tanze ukagira kagenda kugufyonyorera igihere mu geto y'abandi usanga. Ngira ngo ngaho uriko urankinira comédie wewe. Oya. Reka basi ndakubaze, sivyo? Ndakubaze ivyerekeye carrière yawe. Kuntera imitoma mbona umenga biranse. Shana ukunda gukunda vraiment. Kuntera imitoma mbona umenga Blague. biranse. Tureke blague. Je ndagukunda. Sinzi ko abakobwa hari ikindi kintu umuntu yobereka kugira mubone yuko abakunda. Sinzi hari iki, hari ikindi kintu cyo gisigaye. Oya, biravana Kubikubwira biravana ari iki? n'iguza umuntu, biravana n'iguza wewe kwanza nani ikintu cya spécial uranyereka kubera amenye ko ya. Reka tubandanye rero na job, turabona vy'imitoma vyanse ya. Ni uvyanse muga. Iki? Ni uvyanse. Oya, nyine nakubwiye ko utari kuwenje nawe uca ubitahura. Hari ibindi byakuzanye none ko ivyo vyanse? Tuzi ko uri umu comédien, iruhande yanjye mfise umu comédien, none ushaka naho uko nyene atakajambo nyene. Urabe nibyo umbaza kubera termine nyene wanyase ibintu kwishu. Uravuga. Déjà nyene namaze gushavu. Gusa uranyijura pole pole. Ntego ivyo byo kubera ko ndagukunda. Iki? Iki kubera ko ndagukunda. Uba wapi we navyawe, ngira ngo nizakomeza. Ivyanje biguma ari ivyanje sha. Tubwire kwanza mbe aka amazina yawe n'ama aka yawe. Ah, amazina yanjye nitwa Elise Boy Justin Too Much Man aka Chamamare 24 Makanaki. Inde, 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 inde? Eh? Inde? Elise Boy Justin Too Much Man aka Chamamare 24 Makanaki. Aka Chamamare 24 Makanaki. None nk'ivyo bizigura iki ga bro? Eh, ivyo nivyo byakoze. Bwira, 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 bwira abafani ba STV bafyonde kuri subscribe. Abafana ba STV mufyonde kuri sub inde? Subscribe. Subscribe. Hey, cyanda bishoboye mama yawe. Abagire liking na comment. Abafana ba STV mufyonde kuri sub inde? Subscribe. Subscribe. Hey, cyanda bishoboye mama yawe. Abagire liking na comment. Ah, ko ndakatsi. Narakumvise ati bagire liking na comment. Yeah. Reka tugushimire ku bihe byiza twamaranye nawe n'abakunzi ba ATV, tubabwira ati ngo murakoze. Cyane cyane. Mwari kumwe na Elizabeth Justin Too Much Man aka cyangwa 24 Makanaki. Abakunzi ba AC IC subira. As ni mu Kifaransa ATV. Aha, abakunzi ba ACTV mubandaye mudukurikirana cyane mukora ama subscribe, like, comment na share, byose mubikore kugira nyene babandanye baduza duza muraba ikiganiro mara gatanu ku munsi kugira nyene amavyuzi vyuzi aguma vyuzinga nyene. Amaki, amaki? Hmm? Amaki? Navyumvise amavyuzi vyuzi siko muvyita, reka kunkoroka wana. Gusa rero hari ikintu tutahejeje waciye ugikatse. Ica? Ndagukunda. Urakoze. Gusa ukuntu Ndabashimiye abakunzi ba ATV. None kuki uheba? Ndabashimiye abakunzi ba ATV, tuzasubira kandi mu bindi bihe. Ciao ciao, bisous. Mwah.